Amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'u Burundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankubuka, muramenyereye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ikiganiro ni ca kintu guteza imbere ururimi rwacu rw'Ikirundi, tukavuga amayagwa ari muri go, uyazi arayiyibutsa, uwutarayazi nawe we akayamenya. Uyu munsi murabona ndi kumwe aha murabona benshi ndibaza ko muzi iki kiremwa, murakibona neza. Iyi ni inyoni, iyi ni inyoni. Inyoni nazo ziri ubwoko bwinshi, Abarundi baragiye bazitorera amazina atandukanye. Iyi rero ikaba yitwa inuma. Inuma rero nazo nyene ziri ubwoko bubiri, hari izitwa ihugugu. Ihugugu ni ubwoko bw'inuma ziba nini nini, hanyuma hagaca haba rero n'inyabworo z'ubwoko buto buto zitaba niniya ngo zikure. Inyabworo rero usanga zifise imbaga ntonto, nka kurya inkoko arizo tubona zitwa za sekaganda ziba ari ntonto cane, hakaba n'izindi ziba niniya. Yego, iyi numa rero ziri mu bwoko bw'inyoni zishobora kuribwa, hakaba rero ihugugu akaba ariyo iribwa neza, mu gihe inuma ntoyi ariyo bita inyabworo batashira imbere kuyirya, naho iribwa bavuga ngo uyiriye nawe wohava uba inyabworo. Inyabworo rero n'umuntu ataco yitayeho, niyo bavuga ngo ni inyabworo. Iyi rero murayibona, inyoni rero iri mu bwoko bw'inyoni. Tukaba tubibutsa rero yuko inyoni Abarundi bayitoye ko amayagwa menshi cane. Mwumvise nk'akaririmbo natanguje gakundwa kuririmbwa cane n'abanyeshuri. Hariho n'utundi turirimbo twinshi Abarundi bagiye baratora dufatiye ku nyoni muri rusange. Abo rero turi ku nyoni bita inuma. Na yahe mayagwa bafashe afatiye ku numa? Baravuga ngo yarabeshe gushika kw'isimbo y'inuma, canke ngo warabeshe ugiye washika kw'isumbo ry'inuma. Ni ukuvuga warabeshe noneho ugiye washika, ugiye wahinyuka. Nuko rero aha murumva yuko bakoresheje ijambo inuma. Yego, akaririmbo naririmbye bavuga inuma muri inyoni muri rusange, n'utundi turirimbo dufatiye ku nyoni tuzoza turatuyaga mu bindi biganiro vyo hanyuma. Nkaba rero ndabasezeye mvuga nti tugire amahoro. Murabona rero ko iyi inyoni ikomeye imeze neza. Mu mico y'Ikirundi naho baratubuza kwica udukoko, aha ndakabungabunga neza, hanyuma ndakarekure kigurukire kisubirire mw'ishamba. Hakaba rero ubwoko.